again, welcome back to my channel. Again, this is Teacher Donna, and for today's video, gagawa lang tayo ng guitar tutorial or guitar cover ng Christian song, which is the What a Beautiful Name by Hillsong. So, ang chords lang naman natin dito is sa key of D tayo, yung favorite natin kasi mas madali nga kapag ka key of D yung mga chords, especially dun sa ating mga beginners. So, ang chords lang naman natin dito is D, A, B minor, G. So, yun lang po yung gagamitin natin. So, for intro, pwede namang intro nyo, babad lang sa D. Tapos, pumunta lang kayo ng A. Or, dalawang beses sa D, tapos A. Pwede ganun. Ang bilis lang naman yung intro nun kasi si What a Beautiful Name, pasok agad yun ng kanta, ng verse 1. So, pwedeng ganun na lang yung intro nyo. Dalawang D. And then A. Or pwede namang diretso verse 1 na hindi na mag-i-intro. Pwede namang ganun dun kay What a Beautiful Name. So, ang strumming naman natin, down, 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 up, up, down. Ganon. So, down, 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 up. Kailangan maano nyo lang siya, matansya nyo. Sa strumming naman basta makasabay lang kayo sa kanta. Basta yung unang bagsak niya, ang dalawa, ganito. 1, 2, tapos turn. Ganyan, sa strumming pattern. So, again, intro tayo. Dalawang D, isang A. Okay. Yan, tapos pasok tayo ng verse 1. Sa verse 1 naman, ang chords natin is D, babad lang kay D, dalawang D, tapos G, B, A. So, try natin. So, one with God. So, dalawang D, tapos mabilis lang yung G, tapos B minor agad, tapos A agad. So, ulit. Where the world at the beginning. Lipat One with God. Pag Lord, nandito, nasa B minor na kayo. Lord, most. Pag high, nasa A na kayo. High. Ulit. Where the world at the beginning. Dalawang D. Ganun ulit. Hidden glory in creation, now revealed in you are God. So, ganun yung ating verse 1. So, tapos chorus niya, what a beautiful D, tapos A, B minor, A, and then G. Again, sa mga nahirapan sa B minor, or yung mga hindi pa masyado sanay sa flat, ilapat nyo lang yung pang B minor nyo, tapos huwag nyo nang ilapat to nakaganon. Kung nahirapan kasi baka walang tunog. So, pwede namang nakaangat yan. Kung nag-practice pa lang kayo, para magkaroon lang ng tunog. Kasi ingatan nyo rin na hindi nyo matamaan ibang string dun sa mga ibang daliri. Para magkaroon siya ng tunog. Tapos diinan. Maganda dito kapag hindi mahaba yung kuko. So, diba sa A tayo nagtapos sa verse? Now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ our King. What a beautiful name it is. Nothing can stand with it. What a beautiful name it is. The name of Jesus. So, kung mapapansin nyo, dumadaan lang tayo kay A. Diba? What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ my King. Ulit. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ
verse 2, ganun pa rin si verse 2, kagaya lang siya ni verse 1. So, okay guys, so sa bridge naman tayo. Sa bridge, ang chords natin is G, A, B minor, A. So, again, sa bridge natin, G, A, B minor, and then A. So, ganun lang. G, A, B minor, A. Tapos, that could not hold you, veil torn before you, silence the boast of sin and grave. The heavens are roaring, raise up your glory, for you have raised to life again. Ulit-ulit lang yun. You have no rival, you have no equal. Hindi ko kasi kabisado yung lyrics. So, bawal-dulit lang yon. G, A, B minor, A. So, dun tayo sa patapos ng bridge. Dun tayo sa you have no rival. You have no rival. You have no equal. Now and forever you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. Tapos chorus ulit. What a beautiful name. What a beautiful. So, after nung bridge, chorus na tayo. So, ganun pa rin yung chords sa bridge. I mean, so, same pa rin yung chords natin sa chorus. So, ulitin natin, from verse 1, chorus, tapos diretso tayo ng bridge. So, hindi ko kasi kabisado. Ayan. Ulit tayo So, okay, intro natin, dalawang dilangan din From the start tayo. Ka muna. Bridge. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Your is the glory. Your is the kingdom. Your name above all names. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my name. What a beautiful name it is. Nothing can stand to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. So, ganun lang si What a Beautiful Name it is. So, thank you for watching.